Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Marcor 17 tarík, 2025. Miyo TV r torfóttu añí onorar bái Salman. Miyo TV t honó hóbor ya mocuwara dibar tákile 01894023106 ei nombor ibár mazé voice clip diyóre imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibó, incáallah. Ze kuñiror les behañ, ódode suañt bóilleyo e behañ. Ze maincé Ruáingga ólore foóila cúrut beétor nógoré, kún goijjé, zulúm goijjé, bolotkari goijjé, dhahati goijjé, manúic ín fore zaiyé nohó no. Hásolot ín félai faribó de no. Ehón rifúzir kemor mazé ettefakor namor mazé ze zalem ólore nogólon accíl, e zalem híinoré gólaiyóre abaró rifúzir kemot kún hárafá bari giyégoi. Abaró rifúzir kemfot kún hárafá cúru ói giyégoi. Kemp 4 extensionottu ezzon mari dilo, kemp 20ttu héd mazé ezzon mari dilo. Ehón abar kemp 14r mazé giyé de héçe aró uggúa maincóre mari di félaiyé. Bangladecór sórkare becá-becí kucíc gorédde kún hárafá noók. Ótolla bóli atónkobadi lisor mazé asé de, cóntoracir lisor mazé asé de, héndilla manúic foijjonto rifúzir kemor mazé aní aní ettefakor zut goráiye. 12 lak Ruáinggar muúntu wada goráiye. Ódode ze kuñiror les behañ, yían uzu noóibo, behañ tái zaibo. Iín óilde Bormár dalal, Ruáinggar duccón, Islamor duccón. Goto hailla Marcor 16 tarík, háñzoinna 5ta baze. Eén Romzan mac hále Háfizur Rahman, dusára nam Hárun, tesára nam Sikon Ali hóde uggúa maincóre kemp 14 bolok E3r mazé cóntoraci, gunda, háiwan, kúni ókkolé dóriyoré berahómir sáte kotol goijjé. E cóntoraci, háiwan, e moruwot, kaferottún baré hóraf, e bottorin zalem iín óilde kemp 14t bolok B1or mazé táke de mastor Abu Toiyob, Cófik kemp 14 bolok B3, Moloi Anos kemp 14 bolok B3, Soiyod Korim bafor nam Halamiya kemp 14 bolok E2 nombor, Hácim kemp 14 bolok E2 nombor, Nojomuddin bafor nam Fois Ahmod kemp 14 bolok E3 nombor, Mastor Tohid bafor nam Toiyob kemp 14 bolok E8 nombor, Yasin kemp 14 bolok E3 nombor, Nojimullah bafor nam Komir Ahmod kemp 14 bolok E2 nombor, Háirul Islam kemp 15 bolok E, Moloi Cuaib kemp 15, Muhámmod Nur kemp 15 bolok D4 nombor, Muhámmod Ismail kemp 15 bolok D4 nombor, Nur Muhámmod kemp 15 bolok D4 nombor, Solim dusára nam Yahiya kemp 15 bolok C. E háiwan zalem iíne e Hárun hóde manúic ibáre berahómir sáte kotol goijjé de. Ná iínor bútor insániyot asé, ná iínor bútor musolmaniyot asé, ná iínor bútor din Islam asé. Iín kaferottún baré bottorin, háiwanottún baré bottorin. E manúic iínoré duniyar meçittún fura diyóre gañrai féla foré de hotá. Manúic iínor fóikka ze hotá hoó, tar galor bútor fetrol górai di zali diya foré de hotá. Aziya manúic iínoré ettefakor namor mazé rifúzir kemot aníyoré zette kená gorí zaga diyé, abar maincór hollar mazé doo diya cúru goijjé. Iíne becá-becí kosúri goijjé, añára Ruáingga ókkolé taratari foórai kiyólla félai. Manúic iíne Mog bagir loi zuk diyóre 5 bosór mula yaba thel bethor hás goijjé. Manúic iíne Mog bagir loi zuk diyóre Ruáinggar juan ólore kotol goráiye. Manúic iíne kosúri goijjé de híin añára foórai kiyá félai. Manúic iíne zulúmi goijjé de híin añára foórai kiyá félai. Ze kuñiror les behañ, suañt bóilleyo e behañ. Ei manúic iínoré Ruáinggar cómazottún tuwai tuwai neelaiyóre buçot bóli doijjat loi zai félai diya foré de hotá. Honóttor mazé manúic iíne Ruáinggar faida nogoríbo. Manúic iíne wada diyóre wada báñge. Manúic iíne wada di baade kotol goijjé, abar sosal midiyar mazé aiyóre ar zonoré bazai de. Manúic iín ízarattún baré hóraf, nize kosúri goríyoré elzam bán ar zonor uore bazai de. Nize kosúri gorí baade nize elzam loibolla éçam nái. E manúic iín óilde ARSA alikin, ziín háiwan ókkol, kuttar baiccá ókkol, ziínoré zúnzuni bóli hoó, e ahol sára, ziínottún iman nái, ziínor bútore musolmaniyot nái, iínoré hoó de ARSA alikin. E ARSA alikin iíne Ruáinggare hoto boro hóti goijjé. Aijjó tuáñrattún azu no moredde né? Manúic kotol goródde. Tuáñra manúic kotol goródde híin loiré basi faribá bóli táijjo néki? Tuáñra no, ar oinno kiyó basai no faribó. Rifúzir kemor mazé dolor namot zedúggune kún hárafa goijjé, úne ezzonó basai no faribó. Zun zuni hoóde híte ICC-r asámi, tuáñra fore dekíba, tuáñra har fisé duñródde. Ruáingga zatiye uggúa asámir fisóddi duñródde néki? Ataulla Bormár dalal de híyan OIC-ttúo zahér goijjé. Ruáinggar ekthibis óleyo duibar duibar tarár esthetment zahér goijjé. Tuáñrattún aró ki sobut ladde, tuáñrattún aró kiyé no kuladde. E Ataullaye añárar Ruáingga ólore decót di feçái faribó, én hoódde né? Zindegitó no faribó. Bóñtabazi goríyoré tuáñrar thiañgín hái faribó de, eddúr asé de. Aijja 8 bosór, 9 bosór larái gorér hoódde, ekkorá zaga loi faijjé né tará? Har fisáli duñri, har hotá fúni manúic kotol goródde. Kiyólla manúic kotol goródde? Tuáñra to age decót zaiyóre zoñle fóñle luwai táki faittá. Ehón zodi cé gom noóre en hoilé, tuáñra to zoñle fóñle zaiyóne lukai tákibolla yó mouka noóibo. Tuáñrar hé gaar guçai loiyóre, tuáñrar e gumrái loiyóre, tuáñra nizoré nize basai no faribá. Tuáñra kiyór ettefak? Tinnúa tinnúa manúic kúni gorónor baade ar kiyór ettefak? Tuáñrare sórasori ekcon loibar asé de. Ar rifúzir kemor mazé tuáñra zará bairor manúic ókkol asó, ei ARSA-re safot gorá félai di félogói. Honó zalemoré tuáñra safot nogoijjó. Balót dóñri nofaribó ítara. Duniyai zendila gorér, Ruáinggar hálot endila óibo de. E Hárun hoóde ibáre kúni goijjé de héçe, e Lobbor Solim hoóde híba cúrur mazé asé. E Lobbor Solim ítare kutta fiçe fán fiçiyóre hókumotor átor mazé tuli do. Ar noóito gele ítareo kutta kur baijjá fán baijjóre fúrai do. E kutta kur iíne rifúzir kemor mazé ar noóito gele duñri duñriyóre manúicor hóti goríbo. Eddúlla hotá céc goillám. Assalamu alaikum wa rahmatullah.